Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya para subscriber, pemirsa setia dari channel kami Ramuan Sahabat Herbal. Dimanapun Anda berada, kapanpun itu, saya selalu mendoakan Anda agar diberikan panjang umur, sehat selalu, dan murah rezeki. Bagi Anda yang mengalami masalah batuk ya, terutama di musim pancaroba ini, perindahan dari musim kemarau ke musim penghujan, pastinya akan banyak terserang flu, batuk, dan berbagai macam penyakit lainnya. Tak usah bingung, tak usah khawatir lagi, saya sudah menyediakan cara paling ampuh untuk mengatasi batuk dengan sederhana, bahan dapur ya, yakni dengan larutan asam cuka apel. Nah, asam cuka apel ini sudah banyak yang menggunakan sebagai obat batuk alami. Reaksinya sangat cepat dan langsung membuat tenggorokan kita menjadi lebih fresh dan tidak terasa panas lagi. Oke, cara pembuatannya gimana? Simak dan tonton video ini sampai habis. Tapi sebelum itu jangan lupa ya untuk klik tombol subscribe-nya di bagian bawah video, kemudian tekan tombol lonceng sampai berdering. Bantu channel ini terus berkembang dan bisa terus berkarya memberikan tips-tips kesehatan menarik setiap harinya sobat. Oke, kita simak dan langsung aja ya pada proses videonya. Tonton video ini sampai akhir. Nah, langkah yang pertama adalah rebuslah air ya sampai benar-benar mendidih untuk nantinya kita minum sebagai obat batuk. Jadi apabila Anda terkena batuk ya, batuk kering, batuk berdahak, atau batuk-batuk lainnya, nah langsung aja tinggal buat air panas ya, kemudian diamkan sampai benar-benar mendidih. Nah, setelah dirasa mendidih, langsung aja dimatikan. Siapkan 1 gelas sebagai wadah ya. Kemudian tuangkan air yang sudah kita masak tadi. Oke, segini aja sudah cukup. Selanjutnya tambahkan asam cuka apel ya, beberapa tetes ke dalam gelas tadi sobat. Nah, hal itu akan membuat rasa hangat disertai dengan rasa yang enak ya untuk kita minum. Kenapa? Karena pada asam cuka apel ini mengandung zat antiseptik untuk membunuh kuman-kuman bakteri ya, penyebab batuk yang ada di tenggorokan kita yang gatal. Nah, rasa gatal pada tenggorokan akan langsung dihilangkan dengan air larutan atau air panas yang sudah tercampur dengan asam cuka ini. Semoga bermanfaat ya. Coba dan pastikan Anda meminumnya karena hal ini sudah aman dan sudah terbukti ampuh sobat. Saya pun jika batuk menggunakan larutan ini untuk menghilangkan rasa gatal pada tenggorokan, baik itu batuk kering, berdahak, atau batuk-batuk lainnya. Terima kasih sudah menonton video ini sampai habis. Jangan lupa tekan tombol subscribe dan bantu channel ini terus berkembang agar bisa memberikan tips-tips kesehatan menarik setiap harinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.